E sighit Piragotta Piragrua, ma sighit puru sa dificoltadi po is familias sardas de lompi a s'acabu 'e su mesi. Cumenti podit fai unu babbu 'e familia a arrennesci a pagai totu? Ndi chistionaus oi cun Luisu Straviu, chi est torrau in istudiu, espertu de economia familiari. Beneniu, signor Straviu. Saludi, saludi a totus e gràtzias po m'ai cumbidau. Signor Straviu, duncas, cali podit essi una solutzioni po agiudai is familias a lompi a s'acabu 'e su mesi? De fai unu bellu secuestru de persona. Est una cosa passada de moda, signor Straviu, eh? Certu, est berus ca non si costumat prus a ndi fai, ma cun is cuntzillus chi t'ap'a donai eu, eis a benni a biri ca eis a arrennesci a secuestrai sa genti chentza 'e si fai notai. Chi ddu narat fustei, chi ddu narat fustei. Primu cosa, sceberai sa persona a ndi secuestrai. Circai callincunu chi siat arriccu meda, un'imprendidori, un'imprendidori de importu, unu notaiu, Mancai un'industriali, un'artista de su cinema. Una star de Instagram. Nossi, no. No. Chi sceberais is mortus 'e famini, cussus non si podint pagai sa luidura. Ah, certu. Donai cura. Tocat a circai genti chi portit dinai meda e non bastit chi siat unu chi girat a BMW o portit olieras de de solli de marca. No. In cussu casu cumbenit prus a ndi furai su BMW o is olieras chentza 'e ddu secuestrai però. Certu. Diversamenti non cumbenit. Certu, certu, mi parit giustu, est giustu. Duncas su secuestrau iat a depi essi una persona chi chi non siat tropu forti, chi chi no cumenti t'acostias po ddu secuestrai, cussu s'arrennegat e ti donat una bella una bella surra 'e cropus, sceberai calincunu chi non siat tropu mannu de cantellu. Cioè unu non tropu mannu de, calincunu at pentzau ca podit essi prus facili secuestrai una femina o unu piciocheddu po esempiu. Ma feminas non cumbenit poita non si citint nudda e poi ti faint intendi in crupa. Ah, certu. Is piciocheddus de oi invecis funt tropu scidus, acabat ca tocat a pagai po is atrus, is familiaris, po ddus cunvinci a ndi torrai a pinnigai. Eh, certu, non ci ia pentzau, giustamenti. E poi una 'orta chi eis sceberau sa persona de secuestrai, tocat a fai su secuestru. Po secuestrai una persona chentza si fai notai, iat essi mellus a secuestrai in unu logu pagu frecuentau, ddoi at depi essi pagu genti, possibilmenti nemus. Tipu cumenti fuant is pratzas de Tatari ocannu po annu nou. Eh, eh, giustu, eh. giustu. E cumenti fatzu materialmente a secuestrare una persona? Tocat essi a su mancu in duus, si depeis bestiri de colori nieddu, lassai perdi su look nude o birdi fluo, no. Ddu scieus chi ocannu bandat de moda, ma fideisì de nosu, mellus unu look nieddu, aici non si fait notai. Certu. Castiai beni a in giru chi non ddui siant telecameras de sorvegliantza. Chi ddui funt, poneisì una mascara po non si fai connosci. Lassai perdi mascherinas, cussas non si usant prus, e chi si bint a mascherina pentzant subitu ca seis circa de fai calincuna manfrina. Certu, giustu, giustu. Ingiriai sa persona de cad'e palas e poneiddi unu saccu in conca. Su saccu depit essi nieddu, possibilmenti unu saccu de juta, podeis finas umperai su saccu po s'alliga, però depit essi nieddu, eh. Però saccu nieddus imoi est dificili a nd'agatai, cussu po sa diferentziada? No, saccus po sa diferentziada no, cussus funt trasparentis e si bit totu, s'ant a connosci luegu. Certu, c'est beru. E saccus po s'umidu? Lassa perdi saccus po s'umidu, si segant luegu, dd'abastat sa castiada feti. Giustu, est giustu. E a pustis chi seu arrennesciu a secuestrai una persona ita fatzu? Sa persona secuestrada bollit cuada, bastat a non si fai cassai de is guardias e pediri sa luidura a is parentis. Est facili. Mi parit facili, signor Straviu. Gratzias po is cunsillus chi s'at donau, signor. Ah, gratzias a bosatrus e atras bortas. Gratzias, a sa prossima, signor Straviu, gratzias. Pira. Cotta. Pira. Crua.